Assalamualaikum, hari ini saya akan masak pindang ayam khas Palembang. Mau tahu cara pembuatannya? Tonton terus video saya ya.